Família, kres manu pun MC, pika dus pika. Antis nu kumesa di família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subri ten so na YouTube. Família, kel sol keli, kel vídeo sta ser pizadu família. Dja mete like, dja bu skrebe na kanal, dja bu ativa tudu sininhus di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki posta vídeo na kanal família. Sima bu sai família, pika dus pika nunka ka ta disepsiona família. Sempri N ta traze kontiúdu pizadu família. Família, bo tanbe ki kre na publisidadi, ki kre parse li na kanal, É so bu fala ku punga misi nu ta resolve termos familia kuza é pa paga gosi é dinheru na mo kalsinha na txon spidenti é si familia si bu ka kre bu dexa pika nos pika nunka ka ta decepciona bu sa intende kuza nton é si familia nton. Abo, Foi abo, no foi, foi pe mostra lá, abo pai. bu ka Ele que paga, passa pernas. na live. Abo pan que foi pagar 500 euros. Menu ku paka, ué, ben. Menu ku paka, ben. Menu Mas eu sou ku bom. paka, Menino, tá ben. falando claro, menino, Djodjinho tem boca. Tô bom. Tá, tá, tá para racista, Eu bom. sei. Tá cá aguenta para racista, bom. Mi aquele aqui, aquele aqui tá matando Djodjinho, bom. Essa é Só só se para vai. bom. Essa é só para bom. Era só para racista, bom. História, Menino, Djodjinho tá história para racista. Ah, Não, boca porque racista no centro. Tanto que Racista A no minha centro, bom. racista, Racista, amor. A vou ter que racista. Amigo, eu gosto Temos será para bom. fazer intimidade, Hã? Não será para bom. entende? Será para bom. Você não olha. Amor, Jason, amor. Eu tô com isso, é capaz. Ah, ah, Eu sei, ah, mas ah, Jason muita respeita. Ah, Ok, vai. Vai ter mostra, vai, que vai ter Mostra, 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 mim, mostra. mostra live, gosto. Conto lá Cabo Verde. A mim tra foto com 2 mil conto com Balenciaga. Verdade, mim. Boca o lá. Só escuto. Ah, Porque era, porque ela é dura que entendemos. O que Metade temos? do dinheiro que Olha, gasta na fizemos. CV. Quase metade. 2 mil conto. Mas eu tenho temos. Banque. Yeah. Sombral. Pega, pega, pega na peito camisa, faça, você não caçoar, tá treme, tá Mo. chora, não. Vai, Não. Djodjinho é cobarde, Jason Lume. Ah, você Ah, tinha Jason cobarde. Lume. Olha, vai, que olha, Jason Lume, olha, amigo, Jason Lume é bom menino, é melhor Cabo Verde. Tá botando, fica, fica com pressão. Aí ele é menino, olha, aí Ah, ele é menino. deixa, ele tá pan que é seu irmão sendo filho, pan que anda com esse irmão. Jason tá ficando no meio de alguém, tá com o Jason, tá com o cachorro, tem bastante, que Eu tem que de fama. Tem que parar de que fama lá, vai ficar Me lembra só, o que é famoso, o cara canta, bo. O cara é doido. Abo, o Jambo tá ficando atrás toda hora, eu vendo estilo comigo, pediu e fala, família Ah, o é menino, A mim, onde quem tá bem, não tá capaz. Tudo com quem vai, tudo com quem vai. Abo, abo, duas vezes que um jogo. Abo, duas vezes que um jogo. Primeira vez que um jogo, quebra a cabana, não chega, não chega, o chega para quanto, abo para mim, só mesmo tinha. É fazendo, mano. É que você me comporta, um artista, mano, homem. Eu tenho que estar comporta. Eu que menino, eu sou artista, eu tenho que ser outro leva. Entende? Tem isso. Vai, então eu tenho Cara, eu tenho que vender de fama, assim. Fama, coisa boa, que tem fama, José. Eu vou que eu dinheiro com fama, com fama. Ok, é meu algum dia, ok. É meu algum dia que um John tá te dando uma área, tá bom, vai lá. Essa semana, me estão olhando na minha conselho, não viram, tá filmando, tá mandando culpa na net. Ah, mas aquela que passa, aquela que fica tão jovem, moço. Aquela que fica tão Cabo Verde, ó. Tá vendo? Tá para ter qual chame qual é tá que vem na minha para no pop. Pang, eu sou um belo com Eu Pang, eu falei, eu ontem que meio que dia, eu com cozinhar para um que problema, te chora. Ah, be mano. Jason, Jason, olha me puse aqui essa flor, mano. Job, rapazinho. A minha cara, pai de filho, mano. Meu pai de filho. Bom, tem quatro filhos para lá, mano. Pai de filho, pai de quem? A mim tem que ser diferente com o bom, me que na leva, tem que que me que ter idade, eu. Entende? A mim tem que comportar mais que o. Ou vai vai brincar com o pai que eu sou filho, eu Não, Diogo, vai brincar com Bom, mas ah, não sou assim, eu tô mandando. Pai, que é bom. Eu sou racista, eu era só uma catacoca, mas ah, Yo, yo, a mim aquele que tá matando de Dioginho, mo. Moço, aí tá só em mar em bom, moço. Yeah, mas que tá tem que escusa lá, moço. Tô na cabeça, eu só fui. Pá, que tu é só bom, mas que é milionário, mano. Ministro, yo, ministro, da falando claro, Dioginho tem que resandida para bom. Da falando claro. E tem que resandida minha catacoca. Ta da pa bom, eu vou Não, Já busca tá da pa bom. Era, vou será para bom. Porra, vou para passar música, vou que mostrar um taro com o. Vou ter que estar na cabeça. Já explicou que questão é que a Não, questão de dar para bom, questão é que ele é Dudinho, é que é assim. Tipo é que assim. A boca, A boca ok. Abo, abo mo que um, ok, abo mo que um migrante, o também de merca, botar convida alguém para ser cubo, botar que alguém já cá comigo tá paga sob conta. Toma conta, já. Sim. Que ele que atitude, Já. tá? Sim. Que ele, o cara tá que ele é Sim, que ele patera, é você certo, nunca tem né? dinheiro pago. Eu canto que me tu paga, me tu paga quatro conto, quatro conto e tal. Também que ele é justo, moço. Lá, lá Vai que vai. servem. Lá servem. Me tu Ok, manda põe para mito como é, lá. Dudinho Põe que mito virava. Dudinho que vira mito. pensar, mas Dudinho é para conta. Por deixa mito, cara, não conta, mito, também, também, só viai, só pi, só já te dois contos, Abo, agora abo, abo, é que abo Papai, mandado, você abo pode mandado comando, convida Dudinho. alguém, convida alguém, então, Sim, se você pode a você pagar, pode convida. comanda, mano. Comanda, você convida alguém para tomar Abo, sua pode pagar. Sim. Por quê? Suca pode comanda, mano. Ei, agora isso aqui é brincadeira, ele é uma vergonha para a sociedade. Aqui é É vergonha para a sociedade. João, tá falando claro que ele usa ali, é, é, é vergonha para a sociedade, mano. Agora, bem, diga pro Fred, alguém toma um cusa, na maneira de paga, quem que vai de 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 aponta que a conta, irá que conta. Ele despista, ele fala, não, pa- me sou me paga, sou de ser. É para sou de ser, quem que não tá saindo com mito, não, e e quem Abo quem você toma mito, vai. quer, pai, você você tá com tempo, mas é luz. Ei, ei, não, mito paga, mito eles contam. Bom, Mito sabe já você paga, que conta. tinha agora, abo abo que pode fazer nós toma conta de capaz. Sim, agora não vai chegar e que fala para no circo. Tranquilo. Mito toma um NC, dois NC, me toma um que um que ali, cada não tá sei, para paga. E Jodinho vai sumula paga, só isso aí, para ficar lá para canto, né? Ele não tá É. Mas foi, mano. Ele, Jodinho tem razão. Ah, Jodinho ele é tem rico, Punk, ele, ele é rico só na internet. Alguém que gosta dele assim, ele é rico, traz só na net. Menino, a mim tá falando, claro, a mim tem que falar de Jodinho, porque o Jodinho trata muito. Jodinho é que é humilde. Ou eu é que eu humilde, ó. É coisa... Punk, Pô, Jodinho é Eu, eu humilde. tenho, eu também estou na hora de pegar trabalho também, porra. Vou... Humilde. A mim trabalha, ainda trabalha, moço. Eu, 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 eu celebro, me canal trabalho todo dia a dia ali, moço. Cuboco tudo, eu começo. Eu começo. Eu começo. Punk, Eu nós é começo. compra. Esse é troça, nós é parceiro. Pega a visão, you know what I'm saying? É, então, pega a visão, pega, menino, eu pego a visão. Pega trabalho. Menino, menino, quem que convive dentro com o Jodinho, ele com a verde, nos planos, estou aí, Não, fala tosse, não é, não é mais. Jorginho manda fatela com o Credo, moço. Menino, eu, hoje em dia, que não há um coco, que não há toma. Jodinho vai, chega para um canto em China, Jodinho vai, vai não perguntar, você não tá toma. Ele fala, mas mas me tá falando real. Ele fala, mas me crê, mas me crê um capirinha. Ele fala, não, não, gumarabolif. Não, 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 catapaga, catapaga, catapaga. Tô Ele quer botar uma grogo. Sim, é, sim. Não usa barato. Sim, ele que, vai falar que um capirinha. Capirinha nem é cargo. Ele falou, não, não, catapaga, catapaga. Me crê um, me, é cerveja que eu tomo. Claro, Frente claro, menina, vou frente de- A boca, a boca perinha, canto, 150 escuro, 180. Yeah, porque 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 é 350 escuro lá, lá naquela cola. Lá, lá na hora lá. Lá na hora, lá que lá quebra a canela. 300 escuro, gosta de Yeah, chora, lá punk. Boca Cata chora. Não, não, cata chora, cata paga, cata cata paga. Só se quebra tá cata paga. Então, o gato. E me dá ba com uma amiga lá, uma amiga saindo comigo, não vai não toma e pouquinho cata paga. Frente pequeno, um prato de fez um creme, por aí vai, levanta o bem, nunca me se paga, me tá paga, meu. Cozinha, Sim. Sim. Eu vou 3 dólares, então vou qualquer toma. Vou tomar uma coisa de 1 dólar. Que frente menina, que menina vai já pedir também um capirinha. Ele fala, nunca tá paga, nunca tá paga. Frente menina, moço. Trouxe vergonha. A outra eu que as meninas, Calver. Vou te convidar. Pô, eu salei menina também. Não, a minha que convidam, a minha mãe, a minha mãe para tomar essa, não sei, pan, que bem não toma um só, e menina está indo comer, boy. Ei, eu consigo. Ei, a você não é brincadeira. A boca se me que tá paga, nem vou gostar com menina. Não, mentira, eu mentira dinheiro na bolsa, ele é que paga mesmo, não, eu pensei paga. Me que paga. Sim, eu pensei paga, ele que paga não. É paga só, quando tu cai que fala tu, é paga só cerveja que toma, é paga, custa de menina é capaz, capirinha de menina é capaz. Sim, capirinha, pô, capirinha de menina é, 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 é 300 e tal, que é aquele que tá por umas 20 dele, 400 e tal. Me que apaga, ele é capaz. Ele tem que estar um processo contra acabar de férias, mas. Ami Djodjinho, yo, N ta fla nhos kla, ami Djodjinho ka ta rua, N ta ku Djodjinho no. Sima N fla nhos. Ami N ta ku Djodjinho ka ta rua.